Hello everyone, Learn Basic Japanese with Yori. Vocabulary Japanese. Lesson 15. 早々のフリーレン。たった10年一緒に旅しただけなのに。Let's learn. たった10年一緒に旅しただけなのに。ローマ字たった10年一緒に旅しただけなのに。English meaning we only traveled together for a mere 10 years. And yet, Freeland Episode 1 Freeland Beyond Journey's End. This one is one of the most emotional quotes in anime story. たった meaning only, merely, just. Example たった一人でやり遂げた。He accomplished it all on his own. Japanese note たったは数量が非常に少ないことを強調する副詞です。only や merely のニュアンスで驚きや残念な気持ちを伝えます。旅する meaning to travel, to journey. Example 彼女は世界中を旅している。She is traveling all over the world. Japanese note 旅は journey, trip の意味です。旅する equal to travel 一緒に旅する equal to travel together フリーレンの名言でも使われています。たった10年一緒に旅しただけなのに。Breakdown たった10年 Only just 10 years たった Emphatic only 一緒に together 一緒に together with someone 旅しただけ We only traveled 何々ただけ Nothing more than なのに
And yet, even though, なのに equal unexpected feeding contrast. Japanese note. 何々だけ equal それ以上でも以下でもない。nothing more, nothing less. なのに equal 予想外の感情逆説 unexpected result disappointment たった10年一緒に旅しただけなのに emotional in few words Freeland is an elf who lived for thousands of years. To her, 10 years is nothing. Yet she weeps. That contrast makes this line heartbreaking. The word だけ just only だけ minimizes the time but the tears show it meant everything. Japanese can say too much with so little. なのに equal untranslatable sadness なのに carries regret and surprise. There is no perfect English word for it. That's what makes Japanese so beautiful. Try saying it. たった10年一緒に旅しただけなのにローマ字たった10年一緒に旅しただけなのに English We only traveled together for 10 years. And yet, say it slowly first. Feel the sadness. Repeat 3 times. Say it like Freeland with quiet sadness. Thank you. Please subscribe to the channel and rate it highly. Bye bye.